umcimbi wenkolo kodwa unzima. Yazi umntu xa kekholelwa kakhulu kwizangoma sometimes uyabetheka okanye ahambe eqhathwa nje. Siyakwazi mhlawumbi isangoma sakhe sithi kuye, ndifuna undiphathele, sibuze phaa kuye, ungabe unayo inja? Athi ndinayo. Ungabe unayo ikati? Athi ndinayo. Unazo iigusha? Ndinazo. Unazo iinkomo? Ndinazo. Ndicela undiphathele ke ikaka yenja, ugade laa nja yakho apho ikaka khona, undiphathele ikaka yayo. Uthathe laa kaka yenja nekati le yakwakho neengqathane zeegusha nobulongwe benkomo mhlawumbi, but ibhisanyana ingabi yonto eninzi. Undiphathele nevasilini encinci. Emveni koko uze nazo apha kum. Ufika kwakho nazo apha kuye, yena uNkabi ke phaa kuye sekenayo mhlawumbi noba yi-aromat, ezi aromat zimnyama. Uzawuthatha laa aromat imnyama qha seyifake eplastikini uba ungaboni nje uba yi-aromat. Athathe laa aromat ayidibanise nezi kaka uze nazo. Emveni koko azigube kakuhle. Emveni koko akhuphe laa vasilina kulaa vasilina yakho encinci, agalele kwelaa empty. Emveni koko adibanise laa vasilina yonke ke ngoku nezaa zinto. Emveni kwako athi uthathe zonke izinto ezi uhambe uze xa ufika endlini uye ebuhlanti koba buhlanti bakowenu. Ufika kwakho esenta phaa ebuhlanti, ufike phaa esenta wombe. Emveni koko ufake le vasilina njengeli hlobo ivaliwe ngalo, uyifake phaa. Emveni koko uyigqumelele, uzawubona imfuyo yakho iza kwanda kangakanani. Nezi zinto zenza uba imfuyo yakho ingandi zizawubaleka kwobaa buhlanti. Ufumanise uNkabi ukholelwa. Emveni koko laa mntu afune mhlawumbi noba yi-R1,000 for lo msebenzi, uthathe loo mali umntu asebenzise imali. Ufumanise uba uNkabi wonwabile uba esithi unento ayisebenzisayo. Zama ukuthi into enkolo maan sometimes, but ke abantu mabaye kwizangoma, andithi mabangayi xa bekholelwa because naba besenkonzweni mos kunabafundisi okanye oophasta abasezithivini abasuka apho kuthiwa ngapha eRhawutini. Nabo bayaqhathwa neemali zabo ziyatyiwa. Ndizama ukuthi indlela akholelwa ngayo andinayiphikisa qha yeyi ininzi inkqatho kuyo yonke le nto esiyenzayo. But ke abantu mabaqhathwe, imali mayityiwe ngendlela etyiwa ngayo.